imeko enaziwa ngayo kwifemeli yakho, but let it be an end. Uyazi kuneefemeli ezaziwayo, zaziwe ngemeko embi, and abantu bayithanthe le nto, bathi yinto yasekhaya. Hallelujah. Today ndifuna utsho uyazi uba awunakhaya lisemhlabeni, but unekhaya lisezulwini. Ndifuna ukuclaim into zasezulwini. Hallelujah. Ndifuna sithathe ingcabango kaThixo. Sothandazani sonke bethuna sekushunyayela. Kodwa just nje zonikhuthaza ukuthi nasi ukuba noyisile, just claim the victory. Uthi umxholo esihamba ngawo ngunyaka wesingaphi lo wesine? Hallelujah, sine Grace Women. Hallelujah. Uthi umxholo esihamba ngawo yonke iminyaka, women claiming position in the kingdom. Inhliziyo yethu leyo yoba yonke umuntu ongusifazana aclaim iposition yakhe. Noba bejongelwe phansi, but nizothi kuwe uThixo akakujongi ngalamehlo abantu bakujonga ngawo. Ungamamela abantu bethetha ngawe, mamela uThixo ethetha ngawe. uThixo uthini ngam? uThixo akayithethi le nto abantu bayithethayo ngawe.